Kei te horapa tonu te mate korona ki waenganui i ētahi o ngā hapori o Tāmaki Makaurau i tēnei wā. Kia ahatia, hei tā ngā kaiwhakaari o te whare whakaari o Te Pou, me auaha rātou kia tū tonu ai tā rātou ahurei o te koanga. Anei rā a Te Rauhiringa Brown. He whare whakaari Māori kua horapa ki te tini ngerongero i te ao matihiko. Ko, ko taua āhuatanga o te live streaming, um, e pai ana te pātoto o ngā nannies ki, ki aua emotions i runga i te, i te live video, e pai, kei, ko, kei te rere noa te, te manawa me te uh, kanohi katakata, and ko aku nannies tērā e pē, paopao ana, e, kei te kite rātou i a mātou, o rātou, you know, mokopuna. Kua whātoro whānui ake ēnei pakiwaitara ki ngā kura, ki ngā whānau, Kia taea rātou te mātakitaki, ā, he, he māmā ake ki te mātakitaki. Hey Mrs Tim in te reo Māori! What? Babe, what if he thinks you can actually speak te reo Māori? Kua ono tau te whare whakaari o Te Pou e whakahaere ana i te ahurei koanga. Engari nā te mate urutā kua whakahoungia e rātou i ngā tukanga mahi kia ora tonu ko ngā mahi whakangahau i ngā wā o te taumaha. Āe, he tino tuatahitanga tēnei momo mahi ki a mātou te whānau o Te Pou, ā, te hopu kōnae ipurangi, te, ā, te pānuitanga o ngā whakaari mā runga Zoom, ā, me ngā, ngā, ngā kiriata whakaari. E rua ngā wiki ki te whakahou i tēnei ahurei katoa. Āe, waimarie mātou, ā, Kua āhei tonu mātou i a, ki te mahi, ā, kua mutu, kua āhei tonu mātou ki te whakamahi i a mātou pukenga auaha. Ahakoa ngā ture o te wā, mārakerake ana te kite i te koi o ēnei rangatahi pūkenga rau. Kai tana whakarite mai tētahi shoebox me tētahi pikitia. I reira ka hua mai ko te teleprompter, kua whai wāhi mātou ki te whare o te ringatohu, ki reira waihanga waiata, whakaharatau whakaari, whakatū studio. Ko te painga he rerekē ngā momo āhuatanga o ia whakaari. He radio play tētahi, he minimalist show me te karetao hoki. Ka haere tonu te ahurea o Koanga tae noa ki te 27 o Hepetema. Te Rauhiringa Brown, Te Karere.